السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم والحمد لله رب العالمين. فيا عباد الله، أوصي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسlimun. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berucap alhamdulillahi rabbil alamin, dan bersalawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selanjutnya khatib berwasiat untuk pribadi dan para jamaah. Marilah kita berusaha untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan pernah mati melainkan dalam keadaan berserah diri kepada Allah, dalam keadaan beragama Islam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tanpa terasa kita sudah berada di bulan Rabiul Awal, bahkan memasuki pekan-pekan terakhir di bulan Rabiul Awal. Tepatnya hari ini tanggal 23 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Berbicara tentang bulan Rabiul Awal, maka ada sebuah catatan yang sangat bersejarah dan sangat penting bagi kita umat Islam, khususnya orang-orang beriman. Ialah Maulidur Rasul, ialah bulan di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihadirkan oleh Allah di muka bumi. Dan idealnya hati orang-orang yang beriman menyambut hadirnya Rasulullah tiada lain adalah dengan penuh sukacita, penuh dengan rasa gembira di hati orang-orang beriman. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu, ila akhir ayat. Lalu apakah ekspresi kegembiraan kita yang menjadi umum di kalangan kita umat Islam di Indonesia dengan hadirnya Rasulullah? Apakah cukup hanya dengan mengadakan peringatan-peringatan Maulid Nabi? Apakah cukup sebatas itu saja? Peringatan itu sangatlah baik tentunya. Peringatan itu sangatlah banyak manfaatnya jika diadakan. InsyaAllah dengan hal seperti itu dapat menambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bergembira dengan hadirnya Rasulullah, dan itu sebuah sunnah hasanah dalam agama kita. Namun jangan lupa para hadirin,
ada hal-hal lain yang tidak kalah pentingnya guna ekspresi gembira itu menyambut hadirnya Rasulullah SAW. Di antaranya adalah yang pertama, beriman kepada Rasulullah SAW. Ekspresi gembira dan cinta kita akan hadirnya Rasulullah yang pertama adalah mengimani Rasulullah sebagai Nabi dan Rasul terakhir, Nabi dan Rasul penutup, khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'dah, tidak ada Nabi dan Rasul setelah beliau. Jangan sampai seperti mereka yang tidak meyakini dan mengakui kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kita umat Islam, orang-orang beriman, wajib mengimani bahwa Rasulullah adalah Rasulullah, penutup para nabi, dan tidak ada nabi setelah beliau. Itu yang pertama. Yang kedua, apalagi setelah itu, sebagai ekspresi gembira kita akan hadirnya nabi, yang kedua adalah dengan mentaati beliau, dengan mentaati segala perintah-perintah beliau semaksimal mungkin, dan menjauhi segala larangan-larangan beliau sejauh-jauhnya. Mengapa demikian? Karena hanya dengan cara itulah, dengan rahmat Allah, Allah akan masukkan kita ke dalam syurganya. Kata Nabi, seluruh umatku akan masuk syurga, illa man aba, kecuali yang tidak mau taat kepadaku, yang tidak taat kepadaku, yang ingkar kepadaku, yang susah menjalankan perintah-perintahku, yang tidak mau, kata Nabi, dia tidak masuk syurga. Namun yang nurut taat kepada beliau, Nabi katakan masuk syurga. Oleh karena itu, syarat untuk meraih syurganya Allah tiada lain adalah dengan mentaati segala perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah yang pertama beriman kepada Rasulullah, yang kedua mentaati, yang ketiga tentunya adalah mencintai beliau. Mencintai beliau layaknya, bahkan melebihi kecintaan kita kepada orang tua kita, anak istri kita, saudara kita, bahkan yang lain. Oleh karena itu, mencintai beliau menjadi yang ketiga dalam konteks ekspresi gembira kita dan sukacita kita menghadapi hadirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mencintai seseorang, tatkala rasa rindu datang menggebu, dia akan terus dan selalu menyebut-nyebut nama orang yang dicintai dan dirindui. Apalagi ini seorang umat kepada nabinya. Oleh karena itu, ekspresi cinta yang ketiga adalah dengan banyak-banyak bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ditambah lagi dengan penjelasan Nabi bahwa nanti di akhirat orang yang paling dekat denganku adalah orang yang paling banyak bersalawat kepadaku. Oleh karena itu, sering-seringlah dan perbanyaklah menyebut nama-nama beliau, membaca salawat-salawat untuk beliau. InsyaAllah dengan cara tersebut, mudah-mudahan beliau mengakui kita sebagai umat beliau di akhirat nanti. Dan yang terakhir, ekspresi gembira kita menghadapi hadirnya Nabi, yaitu dengan cara membela beliau. Membela beliau, menjunjung tinggi, memuliakan nama beliau. Karena Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan, meninggikan nama beliau, wa rafa'na laka dzikrak. Maka kita sebagai umatnya, sebagai hamba Allah, maka seharusnya lah membela beliau, menjaga beliau, meninggikan, memuliakan beliau di atas yang lain. Oleh karena itu, jangan sampai diam ketika ada orang yang sengaja menistakan, merendahkan, menghina nama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk dalam kategori membela beliau adalah membela syariat-syariat yang beliau bawa. Syariat jilbab, syariat salat, haji, zakat dan sebagainya kita muliakan, kita taati, dan jangan sampai ada yang berani
melecehkan, menistakan syariat-syariat yang juga beliau bawa. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kekuatan, taufik dan hidayah untuk mencintai beliau, untuk melaksanakan sunnah-sunnah beliau, dengan banyak-banyak bersalawat kepada beliau, dan mudah-mudahan dengan cara seperti ini menjadi wasilah di akhirat nanti kita semua akan mendapatkan syafaatul uzma dari beliau. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر مجاهدين في فلسطين. اللهم انصر مستضعفين في فلسطين. اللهم منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب سريع الحساب اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اهزم اليهود وزلزلهم يا قوي يا عزيز. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.